Hag e miz Ebrel 25 eo bet digoret e Pariz penaos kentañ diskouezadeg ar Seiz Breur. Ha deuet zo ar ministr da gontañ kaoz, da welet penaos braventez an diskouezadeg. Hag ar ministr-se a oa anvet De Monzie ha 'neus lâret eh ben pour l'unité de la France, la langue bretonne doit disparaître. Hag an dra neus skoet kalz, an dra e oa evel-just deus graet la une 'barzh Breizh Atao, ha neus skoet kalz evel-just ar re Roparz Hemon oa o paouez krouiñ Gwalarn dres evit dazont ar brezhoneg hag o klevet an dra digant ar Stad, an dra neus graet ur mell stokadenn dezhañ a-benn ar fin. Hag me, da ma soñj, ar romant kentañ neus bet skrivet, penaos an aotrou Bimbochet e Breizh, a zo respont da De Monzie. Petra soñjit? Oh, e c'hell bezañ, ya, ma talvez ar boan respont d'un den a lavar seurt traoù digarez un tammig droch. Nann, evit gwir nann. Unvanez Frañs ya, a-benn ar fin ya, e vefe ur yezh hepken, bon se zo anavezet hein, ur yezh, ur ur ganaouenn vroadel, un ur banniel hag n'eus ket petra, unan, unan, unan hag an holl o vont d'an hevelep plas. Bon, se zo gwir, met enfin bon, n'eus ket da reiñ re a bouez d'an dra-se d'am meno. Forzh penaos ar pezh a zo pouezus er pezh en deus kontet an den-se ez eo ez eo bet tro en deus Roparz Hemon bet tro da skrivañ un oberenn a dalvez ar boan. Hag a zo fentus-tre. Hag petra, petra gont aotrou Bimbochet e Breizh? Ober a goap eus ar Bimbochet ar gall bon, a zo ul ludresadenn hein, ar a zeu da Vreizh ha ne gompren ket perak e vez komzet ur yezh all eget galleg, frañsez evel-just ya. Bon, tu vois, hein. A zeu da Breizh e 2021, hein, 2125 da lâret eo, kant vloaz war o lerc'h. Ya, met pa oan-me o labourat em lise e komzen gant me gav din e Marc Kerrain e sal ar gelennerion hag unan all a oa o selaou a gomprene met ne gomprene ket, a gomprene brezhoneg met ne gomze ket hag setu ur c'helenner prederouriezh mar plij o tremen e-kichen hag o lavarout franchement on se demande dans quel pays on est. Ha neuze, bon, on va arabat souezhiñ, met bon, Bimbochet a zo a zo fentus, a zo bon, evel-just tammig folklor e-keñver zo, penaos Donalda eo hein, ar plac'h a zoug c'hoazh koefoù hag all peus a zo enfin n'ouzon ket n'eo ket gwall azas er bed arnevez, met enfin bon, a zo brav hein. Nann, setu, bof. Mat. Tristan,